Illeq uani sapaatip akunnerani assigiinngitsuninngaanniit saqqummiussaqarluni marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqarpoq. Illeq eqikkagaq maani isiginnaarneqarsinnaavoq. Pulaartukka siulliit, haluukkut. Haluu. Nunatsinni suliffigissaasut ataatsimiititaliaata imaluunniit siunnersuisoqatigiivisa Arbejdsmiljørådip siulittaasua Matti Frederiksen, haluu. Haluu. Aamma Atorfillit Kattuffianni AK-mi siulittaasoq Dina Olsen. Kisianni aamma uani siunnersuisoqatigiinni AK sinnerlugu aammalu ASG-mi ilaasortinnerlugit, tassa ilinniagartuut akademikerit aamma sinnerlugit tassani siunnersuisoqatigiinni sulivutit. Tamassi haluu. Haluu. Qassissaa. Sammisassarput tassa suliffik. Oqarsinnaavugut tarnigissaarfiusoq nunatsinni inupparpassuarnut attuumassuteqarpoq. Inuit qassimitaava missaat ataatsimiititaliami tassani sullippisigit, Matti? Amerlasoorujussuupput uanga ikiisitisaat naluakka peqqinnissaqarfimminngaanneersut, taava meeqqavimminngaanneersut, ilinniartitsisut aamma SIK-minngaanneersut, Atorfillit Kattuffianninngaanneersut amerlasoorujussuupput tassa sullippagut. Aap. SIK-miut ilaappat? Aappi. Ja, aap. Tassa nunatsinni sulisinnaasut 27.000-tingajaapput ilarparujorujussuit. Tassa. Amerlanerit tassa ilaapput. Ja, ja. Suliffigissaaneq qanorpiaruna paasisarialik? Tassa pingaaruteqarpoq suliffik pitsaasumik ingerlanissaa soorlu. Aamma allaffigiualuarpalluunniit, pisiniarfigiualuarpalluunniit arlaat tassa inuup pisinnaasaa malillugu aamma tassa aaqqissugassaasarpoq. Imaattoruna, makkua nerriviit qanoq portutigissanersut, issiavimmi qanoq issianissarput, tamakkuinnaanngillat? Tamakkuinnaanngillat aamma tarnikkut pissutsit assigiinngitsut aamma aallaavigalugit sulinniuteqartoqartarpoq. Suliffinnik assigiinngitsunik. Aap. Dina, tarnigissaarluni sulineq, suliffiit ilaanni atuussimanngippat, immaqa suliffilussimappata, sunarpiarmitaava pissutaasinnaava? Tassa Atorfillit Kattuffiat tunuliaqutaralugu tassani misissuisarnikuuvugut kingulleq ulluni tulliuttuni saqqummissaaq. Suliffiup iluani suliffigissaarnissaq pillugu imaluunniit suliffimmi avatangiisit qanoq inneri misissorlugit. Soorlu una kingulleq qanittumi saqqummertussaq tassa socialrådgiverunit sagsbehandlerinillu taakkua inunnik sullissisunut tunngavoq. Taakku atugaat misissornikuuarput. Taavalu siullermik siornakkunni uippakajaartarneq taanna pillugu aamma ilaasortatta akornanni misissuinikuuvugut taavalu kannguttaatsuliorfigitittarneq. Aap. Qanoq atugaatiginersut. Amerlapput taamatut atugaqartut soorlu uippakajaartartut tallimaagaangata ataaseq uippakajaartarsimavoq taavalu inuit quliugaangata ataaseq kannguttaatsuliorfigineqartarluni. Maannalu aamma qanittumi taanna saqqummertussaq aamma amerlapput inunnik sullissinermi suliallit uippakajaartartut taavalu soorlu aamma misigisaqartartut allanik taamatut uippakajaalersitsisartunik imaluunniit suliffigissaanngitsutut naliliisarnerannut. Aap. Soorlu suliatit amerlavallaartut, inuit ikippallaarlutik suliat amerlavallaartut. Taavalu immaqa aqutsisuluunneq. Taavalu malitassat ersarinngittarneri. Aap. Tamakku. Ja. Taavalu suliamut sunniuteqarsinnaaneq annikippallaaraangat soorlu nammineq sulisuulluni qanoq. Aap. Tamakkua peqqutaasarput. Tamakkua aamma erniinnannguaq uterfigissavassi itinerusumik sammissagatsigit. ilanngutassiaq takulaassagatsigu. Tassa suliffigissaaneq pillugu siunnersuisoqatigiit ilaasortai sullivinni uippakajaarneq pillugu saaffiginnissutinik tigusaqartalerput. Tamannalu ajornartorsiutaavoq annertusiartuinnartoq. Sammineqartoq Nuummi suliffiit ilaanni sulisut ilisimaaraat. Kattuffiit ilaasortamik sullivinni tarnikkut atukkat pillugit saaffiginnittarnerat annertusiartortoq misigisimavaat. Ukioq 2007-mili suliffigissaaneq pillugu siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaminni ilaatigut taamatut nalunaarput. Nuummi suliffeqarfimmi soorlumi sulisut ilaata nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulersuisunut ilaasortaasup kattuffiatalumi tamanna ilisimavaat. Soorlu ullormut imaluunniit malitassaqartarpugut inerisaanissatsinnik. Meeqqat amerlasuut nakkutigileritsigit paarsiinnalersinnaasarpugut meeqqat sissuiinnarlugit inerisarnagit. Taava aamma akilikillivallaarpoq taamatut sulineq aamma uagutsinnut peqqinnanngitsoq. Taamaalilluni immaqa sulisut aamma qasullutik napparsimaneq aallartittarput. Suliffigissaasut kaammattuipput. Suliffeqarnermi attuumassuteqartut tamarmik ataatsimoorussamik suliniuteqassasut uani suliffeqarfik soralu mininneqarani. Ilitsersuusiat nalaatsinerliornermi piareersimasunik pilersitsinissaq nalunaarusiornerit ilaalu ilanngullugit eqqarsaatigalugit. Sulisunut napparsimasoqarsimatillugu napparsimaneq pillugu oqaloqatiginninneq pisarpoq. Ja. Suliffimmi suliuaannarnissaq anguniarneqartarpoq aamma. Taanna qanoq sulissutigineqarsinnaanersoq. Taava aamma sulisut soorlu assigiinneq ajorput napparsimasarneri, suliffimmi peqqutaasut akuttusarput, taama nammineq aamma napparsimasarput nammineq pissuteqartumik. Taava uippakajaartoqarsimatillugu aamma taakkua sygemeldeqqasarput, qanoq, sulinngiffeqaqqasarput. Taava taakku vikarissarsiunneqartarput. Aamma oqaloqatigineqartarput. Nalitsinni suliffeqarfiit sulisuisa tarnikkut atugaat immikkut sammineqarnerulissasut kissaatigineqarpat aallaaviusut ilagaat suliffiusumi pissusiusut sulisuusumut sullinneqartumullu piumasaqarneruleraluttuinnarnerat pilersaarusiortoqanngippallu pineqartunut kingunerluttarnerat. Suliffipput ukioqanngitsumik arfinillit tungaanut suliffiuvoq. Taava meeqqat isumassugassaapput, ikorfartugassaapput, tapersersugassaapput, inerisagassaallutillu. Taavalu meeqqerivimmi normeringi vuggestuemi meeraaqqerivimmi sulisut pingasuusarput meeqqat 12. Taava uagut børnehavemi 18-iuvugut aamma sulisut pingasut. Immikkut ikorfartugassaqaraangat tapersersuisumik atorfinittoqartarpoq. Suliffitsinni napparsimasoqaraangat eqqugaanerpaasarput meeraaqqerivimmiut. Soorlu 12-iupput meeraaqqat, sulisut ataaseq napparsimappat tassa sisamani meeqqanik paarsisaqarnerulissapput. Taakkullu tapersersugassaapput, ullormut marloriarlutik sinittarput. Paarnuttuupput ilai. Nerisittagaapput soorlu tamakkua. Napparsimasoqartillugu illup iluani soorlu ini ataaseq matuppat nalimmassaasarput aamma meeqqat anginerit anginernukartillugit. Meeraaqqat ataatsimoortillugit. Taamaalilluni aamma akisussaaffiit annertunerulerlutillu ulapinneq annertunerulertarpoq. Tassa ilanngutassiami peqataasunut qujavugut. Suliffigissaasut siunnersuisoqatigiivini qanoq ilisimasaqartigaasi ataatsimik isigalugu nunatsinni suliffinni anersaaq. Anersaaq pillugu pitsaassuseq. Suliffigissaasuni ilisimasaqarfigaasiuk suatungaaniinnersoq, soorlu pitsaanerpaaq 1-imiippat, ajornerpaaq 10-miippat, nunatsinni suatungaaniippugummita. Tiina illit. Uani qanoruna. Siunnersuusioqatigiit tungaaninngaanniit oqaaseqassaguma soorlu. Misissuisoqartannginnera taanna ajornartorsiut taava tassami paasissutissat amigartut pigivagut. Taava nalunaartartut immaqa aamma ikittarput uunga Arbejdstilsynikkut, arbejdsskadekkut. Taakku kisitsisit aamma sullivimmik avatangiisimut tunngasut ataatsimoorlugit karsinut iliorarneqarsimagami suuneri apeqqusersorneri soorlu uippakajaarnerua imaluunniit allaat. Taamatut. Taamaattumik isumaqarpunga tulliuttariaqartoq misissuititsinissaq. Misissuititsineq imatut akisoorsuunngilaq aamma pisariaqarsorivara taama amerlatigitillugit uagut AK-mi misissuisarnitta takutereerpaa amerlasut uippakajaartartut taava. Inuiaqatigiinnut akisuuvoq taanna. Napparsimalertarneq uippakajaarneq pillugu sulinngittariaqalertarneq taanna inuttut aningaasatigullu naleqartorujussuuvoq. Napparsimasarnerit tusartarpagut inuiaqatigiinni atuupput pissutaasinnaasut ilaat taavatit. Nalinginnaasuunerluni soorlu ukua soraluarmiut oqarput, napparsimasoqarpallaaleraangat oqaloqatigisarlugu taanna inuk napparsimakulasoq. Taanna nalinginnaasuua? Uanga arlaleriarlugu tassa isakunna aamma suliffigisanni naapittarnikuuakka uippakajaartut aamma ulapittarnersuaq pissutigalugu. Soorlu piffiit ilaanni aalajangersimasunik tassa ilaanni ulappuseriataartarpugut. Angummannik ajulertarlutik kisianni taava ila soorlu suleqatissarsiortaraluarluni aamma amigaateqartuaannarlutik suleqatillu taarserattuaannangajallutik suliffinni assigiinngitsuni. Taamatut, aap, Tina. Immaqa una aamma kingusinaartumik paasisarpagut immaqa paasineqartarpoq soorlu uippakajaalersimasoq immaqa pinaveersaartitsinerit taakku pinerusinnaagaluarput uagut soorlu AK-mi misissuinitik inernerit-tikkuussisarput suut ajoqutaasimanersut. Arlaatigut pissusissamisuunngitsoqarnerani. Taava taakkua tunngavigalugit iluarsiiniartoqartarnissaat taanna pingaaruteqarami. Taamaattumik immaqa pinaveersaartitsineq taanna pingaartittariaqarpoq suliffeqarfinni assigiinngitsuni. Taavalu tusarnaarneq. Nammineq inuit sulisut naluneq ajorpaat suna ajoqutaasartut. Taamaattumik aamma tusarnaarnissaat qulaani aalajangiiginnerani arlaannik kisianni isumasiortarnissaat. Taanna pingaaruteqartorujussuartut isigivara. Qanormi Mati soorlu oqarputit uippakajaarneq atuutilersartoq angummanik sapilerluni sulineq pileraangat. Allanimmi peqarpa uagut kalaaleqatitsinnut taama oqarluaannarutta? Imaluunniit aallertariaqartariaqassaaq avataaneersunik una uippakajaarneq stressi atuuttorujussuusoq paasinarmat. Uanga ilimaginngilara avataaninngaanniit aallertariaqassasugut nunatsinni pikkorittorsuit makkua psykologit aamma atorluarsinnaasagut uanga isumaga malillugu. Taakku immaqa atorluartalernerusuutit immaqa ilinniarfigisinnaassagaluarpagut. Aap. Taamatut uippakajaarnerit qanoruna kinguneqarsinnaasut? Tassa suliffeqarfimmi qanoruna amigaataalertarput soorlu napparsimalerpata immaqa suleqataat sulinerulertariaqarput allamik taartissaanik pissarsineriaannaasoqarneq ajormat aamma. Taamaalillutik aamma taakkua ulapinnerulertarput tassami suliffeqarfimmut pitsaanngitsumik soorlu aamma inuit uippakajaartut sulisinnaanerat naammassisinnaasaallu killeqalertarmata. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq tassunga killinnginnerani suliffeqarfiup iluamik aaqqissuussaanissaa soorlu qanoruna. Malitassat ersarissut sulinermi tamakkua assigiinngitsut inuillu qanoq isumaqarneri. Soorlu suut malitassat? Soorlu sulinermi malitassaqartarpoq uku qanoq iliugassat ila tamakku ersarinngikkaangata aamma soorlu uani inunnik sullissisuni takutippaa misissuinitta soorlu. Ersarinngikkaangata nalornisoqalertartoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aamma tamakkua ersarinnissaat soorlu inatsisit qanoruku oqartut taavalu qanoruna sulissasugut. Socialrådgiverit pillugit misissuisimagassi. Naatsukullassuarmik takusaqarpunga ilaatigut oqartut aamma qanoq saaffiginnittartunit aamma qunusaarneqartarsimallutik allaat tamakkua aamma ilaapput. Aa, tassa misissuinittat takutippaa qunusaarneqartartut aamma sullitani kisianni aamma annermik sulisitsisumik soorlu. Qanoq misigitinneqartarsimasut soorlu immaqa toqqissisimajunnaarnartumik soorlu immaqa suliatik naammaginartumik naammassisinnaanngippatigi soorlu suliaqarpallaartutut imminut taanikuupput ikippallaarlutik suliamik amerlassusaa eqqarsaatigalugu. Taava immaqa qanoruna, piffissaq eqqorlugu soorlu immaqa pisortaasup imaat qanoruna. Qununartumik pissusilersorfigisinnaavoq immaqa imatut eqqarsalersillugu immaqa soraarsitaassaanga. Tamakku aamma atuukkami. Aa. Qanoq attaveqarfigisartigaasi ministereqarfiup taassuma ilissi? Suliffinnik nakkutilliisoqarfik Nuummiittup. Tassa taanna aqqutigalugu attaveqarfigisarpagut. Annertunerusumik. Ja. Toqqaannarlugit attaveqarfiginiariarpagut. Aa. Kisiannimi sulinersi ilumut ingerlasoq soorlu paasisariaqassagaluaraat. Tassa una siunnersuisoqatigiit taanna sulliu avatangiisii pillugit taanna. Taakkua suliassarivaat siammarternissaa uuma ilisimasaqalernerunissaa inuit sulliu avatangiisinut tunngasunik. Tassa taavalu tusarniarneqartarpoq soorlu inatsisinik allannguuteqartoqassappat taavalu qanoruna. Naammagittaalliortoqarsimappat soorlu sulliunik nakkutilliisut aalajangigaanik isumaqatiginngisaminnik maalaaruteqartoqarsimappat taava tusarniarneqartarpoq. Ja. Taakku suliassat annersarivaat tassa taassuma iluani. Kisianni uani soorlu siammarterniarnissaa taanna ilisimasaqarnerup sulliunik avatangiisinut tunngatillugu. Taanna immaqa siunniunnikuuarput aallunniarnerulerniarlugu immaqa imaassinnaavoq misissuisitsisut soorlu. Aa. Soorlu uippakajaarneq immaqa taama annertutigisimappat misilikkusunnarpoq inuiaqatigiit tamaasa, sulisinnaasut taakku tamaasa misissuiffigineqarnissaat. Taava takullugu qanoq annertutiginersoq. Taavalu taakkua inernerisa takutissammatigut qanoq suunuku ajornartorsiutaasut qanorlu iliornissamut taava iliuuseqarsinnaanngussalluni. Tassami iliuutsinni aallartitsisinnaanngussalluni. Tassani siunnersuisoqatigiinni taanna aallartinneqarsinnaavoq soorlu allani suliffeqarfiup aaqqissuussaararpassuani soorlu allani una anguniarlugu siunnersuisoqatigiit pisariaqavippat? Immaqa ingasannik tajaalaarpoq. Aa, tassami pisariaqarpoq kisianni immaqa saqqummiunerusinnaanera taanna nassuerutigisinnaasarput aamma qanoruna. suliniuteqarnerusinnaaneq soorlu misissuinikkut taasara soorlu. Aap. Tullissaani ataatsimiinnissatsinnut aamma eqqartuassanngornikuuvoq qanoruna ililluni taanna ilisimanerulertinniaripput taanna siunnersuisoqatigiit aamma inuit saaffigisarsinnaanissammassuk. Ilaa soorlumi inuit ilisimaneruppasi immaqa soorlu suut suliffigissaanermut pisariaqartinnerlugu immaqa ersarinnerulissagaluartut. Mati. Ilimanarpoq suu aamma tassa soorlu nittartagarput aamma annertunerusumik aamma ersarinnerusumik saqqummiuttussaassavarput, tamakkuninnga ulluinnarni suliaqartunnginnatta pinngitsoorata arlaat tamakkuninnga misilittagalik suleqatigisariaqassavarput. Tina, taakku socialrådgiverit uterfigillattaartuarpakka, atuagara taanna tunngavigalugu, saqqummersilerparsi ilaa. Aap. Taanna misissuisimanersi. Atoqatigiinniakujunnermut tunngasut, killissanik qaangiinerit, aamma annertusiartortut uku kisianni soorlu ammanerusumik eqqartuinermi pinaveersimatinneqarsinnaanersut eqqarsaataasinnaava? Suu tassa siunnersuuteqarnikuuvoq aamma taamatut misissuereernerta kingorna kommuninut nassitsinikuuvugut, pisortat suliffeqarfiinut. Qanoq iliortoqarsinnaanersoq siunnersorlugit taavalu suleqatigiinnissamik anersaaqarluta saaffiginnilluta soorlu ikioqatigiikkutta pitsaanerummat. Tamakku pinaveersaartinnissaat taava ulluinnarni soorlu sulinermi qanoq iliortoqarsinnaanersoq soorlu inuit sulisut ataatsimiitillugit soorlu killissaat sumiinnersoq ujartorlugu. Ila inuit aamma killissarit assigiinngittaramik. Taavalu kisianni inatsiseqarpoq nalunngilarput naligiissitaanermut inatsimmiippoq. Ja. Tamakkua. Ja. Killissarititaat kisianni imatut imaaleqqissaagaannginnami kisianni taava suliffeqarfinni pitsaanerpaassaaq namminneq ujartorunikku sunaana killeq taava sulisut namminneq aalajangeeqataallutik ila eqqartorlugu killissatik taavalu allattorlugit taavalu akuersaanngilluinnarnissaa taanna pisortaaniit piumasarineqarnissaa taanna. Soorlu taamatut pisoqaraangat naagga. Aap, aap. Taamatut, ja. Akuersaarneqannginnissaa taavalu qanoq kinguneqartinneqarnissaa ersarissunik allaqqasoqassasoq. Naggataatigut Mati, soorlu makkua uippakajaarnerit, qasusoornerit, qatsussisoornerit, killissanik qaangiinerit, tamakkua allallu peersissagutsigit, mikinerpaarpaaffianiitissagutsigit, qanoruna iliuusissasuussappat? Takorloorsinnaaviuk siulittaasutut qanoq iliortoqartariaqarnersoq? Paasissutissanik assigiinngitsunik sananikuuvugut taakkua atuarfinnut ilinniarfinnut nassiunnikuuagut aamma. Taava suliffinni assigiinngitsunik aamma tamakku pinngitsoorata eqqartornerulertariaqarpaat. Uanga isumaga malillugu. Tassa aamma inatsiseqarpoq soorlu saaffiginninnermi pisortanut saaffiginnikkaanni akineqartussaapput. Taava kisianni taamaattuaannartoqanngilaq. Taava inatsisit malitsinneqarnissaat soorluluunniit namminersorlutik oqartussat ila Naalakkersuisut. Inatsisiliortut uku tamakkua. Malinneqartanngippata taakku pisortat suliffiini ila soorlu qanoq taava isumaqarpa inatsisit taakkua, pakatsinartarput assut soorlu malinneqanngikkaangata uffa inatsiseqaraluartoq akinissaanik pisussaaffiliisunik. Aap. Taanna tamakkua atortinneqarneri nakkutigineqartariaqartut uanga aamma isumaqarpunga pinngitsooratik akisariaqarput. Sullinneqartutut misigisimassappata tassami. Qanoq. Taamatut. Aap. Matti Frederiksen aamma Dina Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi, sulilluarisilu assut soqutiginarpoq, assorujussuaq. Qujanaq. Qujanaq. Qujanaq illit. Qangarsuummalli nunatsinni inuit imminnut pilersorallarmata imatut avataaniit isumalluuteqaratik. Nunaqqatit piniartortaqanngitsut pilersuisoqanngitsullu neqissaannik, nerisassaannillu allanik pajuttarsimavaat ullutsinnilu sumi tamaani ilaatigut atuuttoq attaveqaqatigiittarfitsigut takusinnaavarput. Illoqarfissuarmili najugaqarluni taamatut ajunngitsuliornerit immikkut ittumik aaqqissuunneqartariaqartarput. Pulaartussatta tullianut ikaarsaannginnitsinni Nuummi katersortarfimmi siorna poortuisut takusaqarfigissavagut. Ukioq mannami aamma taamatut aaqqissuussoqartussaammat. Poortuinerit kingulliit aallartilerput. Ikiuerusuttut takkussuutissapput pingasut tallimallu akornanni tassa siulliit isereerput. Taava puussiat poortorneqassapput. Takkuttussat kingulliit takkutereerpata suliassat agguataalaassavagut. Sapinngisamik assigiiaanik puussiaq imaqartikkusukkatsigit pingaarnernillu. Immuit ullaakkorsiutit, nerisassat, manniit, equutissat, ilaat ilanngullugit assigiikannermik tamarmik piniassammata. Tak fordi I vil hjælpe til. Vi har gjort lidt klar siden i går, og de her poser, I kan se her. Ukulu ikiuukkiartortut nassuiaanneqareermata poortuineq aallartissinnaanngorpoq. Nerisassanik allanillu atortussanik ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik suliffeqarfiit assigiinngitsut tunissuteqartuupput. Taassumali saniatigut aamma inuit namminneq tunissutigerusullugit aggiussarisimasaat ilanngullugit poortorneqarput. Taava piareeraangata iliorartarpugut aalajangersimasumik. Adressillu, atillu, telefonnummerit pinikuusagut tunniunneqassapput pajuttussanut. Taava tassa pajuttussat tallimanut takkuteriarpata sukkanerpaaq piffissaq minnerpaaq anguniarlugu koordineerivugut aaqqissuilluta biilit takkuppata tunniutiinnarlugu ingerlaqqissinnaallutik pajuttuisut piffissaq sivisutiinnaveersaarlugu. Poortuinermi ikiuuttut ilagaat Katrine Nathanielsen. Tassa makkua pajugutaasimasut immikkoortiterikka assigiiaannik poortuinnginniassammata. Ullormilu sulinngiffeqarnermini ulloq allatulaaq atorpaa. Paniga piumassutsiminik ikiuukkusullugu nalunaaruteqarmat soqutigalugu peqatigerusullugulu peqataaniartugut. Isumaqarpunga ima torrallattorujussuugaa angajulineq sandcremip taamatut suliniuteqarsimanera. Siuliani aallarniaqataasimasut ila taamanna. Pisariaqartitsisut ikiortariaqarmata taamatut saqqummersimapput. Ikiuullutik poortuiartoqataasut ulapporeqimmata piffissarujussuunngitsoq qaangiutiinnartoq puussiat nerisassanik imallit qangaammalli issiavinniileriikatapput. Tassa ingerlalluartorujussuuvoq, aqqanillit tunniunneqareernikuupput, tassa angerlarsimaffinni aqqanilinnut pajoreernikuuvugut. Taava massakkut 96-inut angerlarsimaffinni naammattumik peqarpugut. Taava tassa imaappoq ukioq manna katillugit angerlarsimaffiit 107 pajunneqassapput. Ikiuisut sukkangaarmata piffissaqarlualaarpugut immaqa eqqissimaalaarnissatsinnik. Kisianni massakkut eqqissisimaarnitsinni atorluarparput ataqatigiissaarineq adresse suut ataatsimoortikkutsigit sukkanerusumik pajuttuisoqassava piffissaq minnerpaaq atorlugu. Taamaaliorujorpugut. Tuppallernaqaaq, tupinnalaarpoq taama annertutigisumik tunniussisoqartoq. Angajupajuk, torrassuuvusi. Assorujussuaq. Qujanaq. Angaju Lennert Sandgreen, una isiginnaarlugu assut isumagissinarpoq. Nuanneq. Tassa ukiut kingulliit arlaliullusi Nuummi nerisassanik, uani aamma takuara equutissiat. Ja, allallumi immaqa aamma. Agguaassisarpusi aamma ullut qaninnerit, aat? Tassa taamaappoq. Ukiumoortumik taamatut aasiit kingumut ajunngitsuliorniarluta aalajangeqqinnikuugatta siornali, tassami isumaqatigiippugut ukiumoortunngortinniarlutik aamma tassa taamaalinikuuvoq. Aap. Ukiumut qasseriartarpisi? Ukiumut ataasiarlusi? Tassa ataasiaannartarpugut januaarip imaalinerani. Eqqartoqqipparput siorna aaqqissuussaq naammassigatsigu. Soorlumi immaqa aamma ukiup ingerlanerani immaqa qaammatit pingasukkaarlugit. Tassa qaammatit assigiinngiiaarfianni immaqa piffissat sakkortunerpaaffianni taama oqaraanni inoqatigut ikiorsinnaavagut. Kisianni aamma ila allanik aamma iliuuseqarusuttoqaraangat ammaffigaagut. Ikiornissaa siunnersulaarnissaa immaqaluunniit misilittakkatsinnik avitseqatigiilaarnissarput aamma oqilisaataasinnaagami, assigiinnarlugu ullumikkut sianerfigitippunga aamma isumataarsimasoq juullilernerani taamatut iliortalerusulluni. Taava apersorpaanga nalaatsornerinnaasimasoq sunaaffa. Katersortarfimmut saaffiginnissimavoq. Taava katersortarfimmi kunna oqarsimaama taassumunnga: Aa, angajukkut taanna aaqqissuussaat. Taassuma nalullugu susoqarnersoq. Taanna taamaalilluni uannut attaveqarpoq. Taava isumaqatigiippugut ajunngilaq ukiup ingerlanerani aaqqissuiniarninnut ima isumasioqatigiilaarumaarpugut, ilisimasakka atorluarneqarsinnaapput qanoq iliortarnigut saaffiginnittariaatsit assigiinngitsut. Taava taanna nalunarumaanngilaq juulleqqilerpat. Suli ilaa piffissaqalaarpugut. Suli piffissaqalaalaarpusi. Taamaappoq. Ja. Suli juullisunnilaaraluarpoq. Angaju, ukioq manna agguaassassasi imaluunniit agguaassinissarsi siornatigumut naleqqiullugu allaanerua? Allaanerulaarpoq, ilisarnartorujussuuvoq, tassa naatsumik oqaatigalugu ukua siullertut sungiussimasagut inoqatigut suliffeqarfiillu katersortarfimmut pajussapput pajukkusuttut. Nioqqutissat assigiinngitsut immaqaluunniit ila tunniukkusutat, ulluinnarni nerisassat, illillu oqarnittut equutissiat, tassa ulluinnarni pingaarnerit immaqa amigaataasinnaasut, taavalu immaqa qaangiutianngitsut qaammat sinnerani atasinnaasut. Tamakkuninnga pajuttoqartussaassaaq aamma pajuttuisut taamatut aasiit ikiuutissapput. Ukioq una nutaatut sanavarput MobilePay. MobilePayikkut aamma aningaasanngorlugu tunniussisoqarsinnaagami, imaassinnaasoq angalagami aggiussisinnaanngitsoq, arlaatigulluunniit Danmarkiminngaanniit nalunngisaqaruni nunatsinni immaqa ikiuerusulluni aningaasanngorlugu taamatut tunniussisoqarsinnaavoq. MobilePay kontoarannguamik ammaavugut. Taanna, ja, 3282 VQ. Allaganngorlugu aamma nuissaaq infoboksikkut. Taanna kialuunniit MobilePayillip nuussivigisinnaavaa, aningaasallu tunniunneqartut ilanngaateqanngitsumik, tassa aamma ajunngitsuliornitsinnut inunnut angerlarsimaffinnut ilaqutariinnik pisariaqartitsinerusunut apuunneqarumaarpoq. Tassa taanna nutaaq 3282 VQ. Q, suu. Tassa taanna. Tassa. Normoraa. Normoraa. Tassa ja. Facebookimi aamma qupperniliornikuuvugut, aamma taanna nutaatut taasinnaavarput. Ukiut kingulliit ukua marluk Facebookimi profiligut nammineerlutik atornikuuagut. Aamma ajunngikkaluarpoq, kisianni aamma killissamik qaangiinnalaarsinnaammat nammineq profili atorlugu. Taava tassa pisortatigoortumik Facebookimi qupperniliorpugut. Taanna ateqarpoq januaarimi ajunngitsuliorneq. Kikkulluunniit ilannguffigisinnaavaat, ullumernisaavoq. Taava tassa, tassaniittoq aamma allagarsiannguaq siammarterneqarsinnaavoq, tassanilu aamma paasissutissat allat atorluarneqarsinnaasut paasineqarsinnaapput. Kalaallisut allapparput qallunaatullu. Januaarimi ajunngitsuliorneq. Tassa taama ateqarpoq qallunaatumi. Jeg ved det ikke. Det ved det ikke. Tassa qallunaat taamatut ja, aasiit, ja. Kisianni taanna januaarimi ajunngitsuliorneq. allakkaannuissuusi. Aap. Aap. Taamatut nerisassanik aallerfigisartakkasi. Inuit namminneq aggiussarput. Kisianni aamma soorlu ilanngutassiami aatsaat paasivarput. Niuertarfiilluunniit ilai aamma tunniussisarsimasut. Ukioq manna qanoq ippat, tukkuppat, tukkusuujuppat? Ukioq manna tassa inoqatigut suliffeqarfiillu sioqqutsilaarlutik ilai attaveqareerput. Tassa decembarimili attaveqallattaasoqarpoq. Tassa inuit ilikkalersimavaatigut suliffeqarfiit aamma. Ukioq manna suliffeqarfiit ilaat tunniussereerput, tunniusserusullutillu nalunaareerput. Inoqatinnguatta ilai aamma decembarimili, decembarimi akikilliliinerata niuerniartarfiit atorluarlugu katersisoqalereersimarpaluppoq. Januaarimi uani aaqqissuussatsinnut tunniukkusutaminnik. Taava tassa pissanganarpoq sisamanngorpat aqaguagu nalunarumaanngilaq katersortarfimmi ualikkut aggiussilerpata qanoq annertutigisumik tunniussisoqarnissaa. Ja. Kisianni oqaatigereersinnaavara tassa inuit 30 sinnerlugit saaffiginnereerput pajunneqarusullutik. Taava aamma malinnaavigaarput MobilePay-mi una nutaaq ikisisoqallattaanersoq. Taakkua aamma tassa nalunarumaanngillat. Aap. Ikippat taamatut massakkut ilisimariikkasi 30 pajunneqarusuttut. Soorlu ikittut, qanoruna ilanngutassiami oqaatigigassi amerlangaatsiartut. Imaluunniit. Tassami massakkumut ila akunnerit marluk matuma siorna Facebookimi qupperneq nutaaq imaqanngiut aallartippoq. Akunnerup ataatsip ingerlanerani inuit 100 tungaannut siammartersimavaat taanna allagarsiannguarput. Taamaalillutik inuit tassa 15 minut missaa matuma siorna tjekkerakku qassit allassimanersut kisipallalaarakkit, 30-ugamik allassimasut pajunneqarusullutik. Okay. Taava kisianni aqagu aamma sisamanngorpat inuit amerlasoorsuit attaveqarnissaat ilimanartorujorujussuuvoq. Tassa Upernavimmut toqqaannartumik maanna attaveqarfigissavarput siorna aamma taamatut aaqqissuussisimasoq Najannguaq Matthæussen. Haluu Najannguaq. Hej. Tassa ippassaq unnukkut agguaaneq siulleq ingerlappat. Qanormita ingerlava? Pajuttorpugut. Ukiut kingullertulli pajuttornerput ingerlapparput. Nå, ukiut kingullertulli, aap. Ja, taava ukiut kingullermik eqqaamagakku illermi angajuk oqarnikuusoq immaqa misilillugu januaarip qeqqani immaqa taanna pilersaarutigisinnaallugu ukiup tullianimut immaqa eqqiinnerisinnaasoq, januaarip qeqqani aallartikkuni. Taava eqqaamagakku taama oqarnikuusoq januaarip qeqqani aalajangerpunga aallarteqqinniarlunga. Aap. Qanormi pisariaqartitsisunik qanoq saaffiginnittoqartigiva ilinnut? Inequtigiit soorlu illut immaqa qulit sinnerlugit saaffiginnipput Messengerinnut, Facebookimi allannikooriarama taava immaqa ikipput saaffiginnittut kisianni soorlu inequtigiit katillugit 50 sinneqarput. Eqqarsarpunga immaqa imaattorsimagakku qanoruna. Arlaatigut samunalin allagarsiisimagaluaruma immaqa ikinnerisimassagaluarpoq. Kisianni eqqarsaatigivara sapaatip akunnera tullianiluunniit ingerlatseqqikkumaarlugit taavali imaattut. Angajuk oqarneratut MobilePay-kkut immaqa taperusut arlaat taanna isummatsaarsigaavara aamma maanna. Arlaatigut taanna iliuuseqarfigiumaarpoq. Aap, ja. Tassa suli agguaassassannik peqarpoq aat. Ja, unnuaq agguaatsigut taava piariingalertugut aamma arlaqalaartut allapput kisianni qanoruna poortuutereerigut tamakkereersut. Taava eqqarsaatigivara immaqa sapaatip akunnera tullianili ingerlateqqissinnaallugu taamani pajuttorneq. Qanormi ippassaq pajuttuininni, qanoq misigissutsitit ippat aammalu pajutanni qanoq ippat? Pajutsigatta pajuttuilluta soorunami taanna atsertinnartuaannarpoq. Taamani pigineqarlutik qujassut. Taava naggataani Messengerimi allaqattaarlutik qujallutik atsit ilai qianertalersorlugit soorunami aamma paasinerat inissisimanerat ilaasa imaannaanngitsigisinnaasarmat ilai piumatserinngisaminnik taama inissittoortisinnaasarmata. Taava piareereeratta ima taxat maani taxaatilik ikiuukkamik, piareerlutali selfielaarpugut misigisimalluta aa qujanaq ikiuutsinnaalluta taamannak kiisami piareertoq kisianni soorunami suli peqalaaraluarpoq. Aappi. Najannguaq Matthæussen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ja. Pisariaqartitsisut Upernavimmi qutsannaqaat assut. Ajunnginniarisi. Ja. Ja, qujan ilissinnguulli. Tassa unnuk manna Illeq naggasertussanngoratsigu avannarpartissaagut Qeqqata Kommunia kulturimik nittarsaassisumik sinniisoqalerpoq. Taannalu ukiup aappaata affaani atuuttassaaq, toqqaareeraangamik ukiup aappaata affaa atuuttassaaq. Kommunip kulturimik nittarsaassisortaava nunatsinni aammalumi naggueqatitsinni nunanilu avannarlerni ilisimaneqarluarpoq. 79-inik ukiulik Karl Kristian Olsen Puju decembarip 21-ani 2022-mi, tassa ullukinnermi, Qeqqata Kommuniani kulturimik nittarsaasutut toqqarneqarpoq. Pisuussutigivarput Puju, aamma nunaqqatigivarput, aamma ukiorpassuit maaniinnikuunngilaq, taamaammat ilisimasai Qeqqata Kommuniani minnerpaanut aamma tunniukkusunnartorujorujussuupput. Iluarpunga suliassaq pissanganartuusoq. Aamma pissutigalugu inuiaat inuinnaassusertik tunngavigalugu kultureqarnera taanna ersersinniarneqartussaammat. Ila ukua ilinniagaqarsimasut kisimik kulturimik aqutsisuunavianngillat kisianni inuinnaat pisinnaatitaaffiit tunngavigalugit pisussaaffeqarput meeraagunik utoqqaagunik inuusuttuugunilluunniit. Kulturikkut aaqqissuussani sinniisutut nittarsaasutullu Puju atuutissaaq aammalu meeqqanut inuusuttunullu maligassiuisuulluni. Aamma pisussaaffilerneqarpoq soorlu kommunimi kulturikkut pisunut sernissuisuussalluni, atuarfinni saqqummiussisartuussalluni, tusagassiuutitigut saqqummiussisartuussalluni, minnerpaamillu ataasiarluni aaqqissuisinnaalluni. Ullumikkut ilisimavarput Pujup tamakkua aamma ingerlatereerai soorlu oqaatsit, nunarsuarmioqatigiit namminerisami oqaatsit pillugit aaqqissuussisarpoq. Tassa ilaatigut tamakkuupput aamma pisussaaffiisa ilai. Kalaallisut oqaatsitsinni atuisuusugut amerlasoorsuunnginnatta Pujup kulturimik nittarsaasutut oqaatsit sammisassaminut ilaatippai. Oqaatsit oqimaaqatigiinnerat tuluttuujugunik danskisuujugunik kalaallisuujugunilluunniit. Taava kalaallit kinguarsimatut isigineqassappata taanna aamma sammineqartussat ilagisariaqarput. Atuartunut saqqummiisartussaagami kulturip assigiinngitsorpassuartigut sammiveqarnera saqqummiuttassallugu pissanganartuunerarpaa. Ila manna tikillugu ilinniartitsisut periaasiat tunngavigalugu kulturerput nassuiarneqartarpoq kisianni nalunngilarput innuttaasut ilai allarluinnarmik kulturikkut isiginnittaaseqarput tamakkulu aamma saqqumilaartinnissaat uanga pigaartippara. Aamma ilisimasarpassui ilanngilaarsinnaagutsigit minnerpaartatsinnullu ingerlateqqissinnaagutsigit taanna pingaartorujorujussuartut ataatsimiititaliami isiginikuuarput nalilersuinitsinni. Nunatta inui namminiileriartuinnartillugit nunarpullu namminiilissappat inuiaqatigiittut nammineq kulturitsinnik ilusilersuinissarput Pujup pingaartutut isigivaa ullumikkut sorpassuartigut sunnersimaneqaratta. Kisianni taassuma tuniniaqutaaniippoq qanoq ililluta qanoq ittumik kultureqarluta ineriartussaagut. Massakkut akuleriingaatsiartumik qallaallu danskillu tuluillu kulturiannik sunnigaavugut. Tamakkua Akornanni qanoq uagut inississagut. Tamakkua oqaatigineqarsinnaapput. Kommunip kulturimik nittarsaasoqalernissaa kommunalbestyrelsimi ilaasortap Kirstine Olsenip 2021-mi siunnersuutigivaa. Akuerineqareermallu ataatsimiititaliap siorna suliarigamiuk inuit qulit kulturimik nittarsaassutut piukkullugit innersuunneqarsimapput. Aalajangiupparput aamma innuttaasut akuutinneqassasut nipilersornermi sulialinninngaanniit, isiginnaartitsisartuninngaanniit, atuakkiortuninngaanniit, namminersortuninngaanniit innersuussutitsiguagut. Maani aallakaatitsigimmi isersimaqatigisagut tassaapput tassa unnuk kulturisiorfimmi ataqatigiissaarisoq Elisa Petersen, kiisalu Kangillinnguit Atuarfianni angajullerni aqqutissiuussisoq Sofia Frederiksen, kiisalu ilinniartitaanermut aqutsisooqarfimminngaanniit Dorthe Bistrup, tikilluaritsi. Qujan, qujan. Siullermik Sofia, ilinniagaqarnissamut qinnuteqalernermi suummitaavaakua eqqumaffissaasut? Siullertut eqqumaffigissariaqarpoq qaqugu qinnuteqarfissat killigitinneqarnersut. Marsip aallaqqaataani qinnuteqarfissat killigitinneqarsinnaavoq. Imaluunniit apriilip aallaqqaataani apeqqutaalluni sumut qinnuteqarniarneq tassani aalajangiisuussaarpoq. Taava aamma aappaattut soorlu qinnuteqarniaraanni sullissivik.gl-ikkut iserluni MitID atorlugu imaluunniit NemID atorlugu qinnuteqarneq ingerlanneqartarpoq. Taava aamma ilisimasariaqakka ilagivaat soorlu meeqqat atuarfianni qinnuteqarniaraanni meeqqat atuarfianeersuugaanni karakterit taakkua kingulliit atorneqartarput. Taavalu aamma efterskolissagaanni soorlu 18-inorlugit ukioqarnissaa aamma piumasaqaataasinnaalluni. Taava aamma piumasaqaateqarsinnaavoq ilinniagassami soorlu oqaatsit pikkoriffigineqassasut immaqa tuluttut, qallunaatut kalaallisulluunniit piumasaqaataasinnaapput. Immaqaluunniit aamma piumasaqaataasinnaavoq aalajangersimasumik karaktereqarnissaq fagini aalajangersimasoq soorlu matematikkimi. D-usinnaavoq piumasaqaataasoq. Imaluunniit piumasaqaataasinnaavoq ilinnialissagaanni illoqarfimmut allamut nuuttariaqarnissaq. Taavalu ilaquttaq qimallugit. Eqqumaffissarpaalussuupput. Suu. Taava tassa eqqaatsiarpoq aamma efterskole taanna toqqarneqartartoq. Qanoq siusitsigisukkut qinnuteqarnissaq illit innersuussinnaaviuk? Ukioq ataaseq sioqqullugu innersuukkusunnarpoq imaluunniit ukiut marluk. Apeqqutaagami aamma soorlu efterskole suna qinnutigerusunnerlugu. Efterskolerfissat ilaat piumaneqartorujussuit aalajangersimasut taakkua siusinaarfiginngikkaanni ilaatigut ukiumik ataatsimik marlunnilluunniit utaqqisoqartariaqartarsinnaasarami. Tassa siusissukkut pisariaqarsinnaasarpoq. Taava tassa ilinniagaq namminermut tulluartuunersoq qanormita qulakkeerniarneqarsinnaava? Tassani atuartut ataasiakkaarlugit oqaloqatigisarpagut. Tassani tusarniaaffigisarpagut suut piginnaasaqarfiginerai, suut soqutiginerai, suullu nuannerunartinnerai. Taava tassani atuartut ilaasa ilinniagassartik toqqarsinnaasarpaat soorlu pinngortitamiinnissartik pingaartissimagunikku. Taava tassani ujartuilertarput sunngorsinnaavunga silami pinngortitamiillunga suliffigisinnaasannik. Taava tassani ujartuilertarput assigiinngitsunik. Taava aamma imaassinnaavoq atuartoq aamma timersortartuusoq. Taavalu immaqa timersornerup tungaatigut aallussinerunissaminik aallartittoq. Assersuutigiinnarlugu. Naa, periarfissarpaalussuupput. Taava tassa periarfissat tikeqqitsinnagit maanna aamma sineriammiit takusaqalaassaagut. Tassa ilinnialernermi qinnuteqarfissaq ilinniakkanik assigiinngitsunik killeqartarpoq. Taava Uummannami Majoriaq paasissassarsiorfigalugu alakkarparput. Ilinnialerniarluni qinnuteqarfissaq killeqartarpoq. Majoriaq alakkalaarparput paasiniaaffigalugulu ilinnialerniarluni qinnuteqarfissaq qaqugumut killeqartinneqartarnersoq. Aammalu ilinniarusutat suut qinnutigineqarsinnaanersut paasiniaaffigaarput. Qinnuteqarfissarmita qaqugumut killeqarpa? Assigiittanngillat, ilinniarfeqarfiit sinerissamiittut tamaasa suleqatigisarpagut, soorlu GUX, ilinniarfissuaq, allaffimmiutut, pisiniarfimmiutut, taavalu inunnut isumaginnittunngorniartunut, iggavimmi ikiortinngorniartunut allarpassuillu taakkununnga qinnuteqarfiusut assigiittanngillat. Ilai marsip aallaqqaataani killeqartarput, ilai septembarip aallaqqaataanut, soorlu ukiut tamaat qinnuteqarfigineqarsinnaasartunut tunngasut taakkua brancheqarfiit apeqqutaallutik sorlerniinnersut. Killigititai assigiinngillat. Aamma Majoriamut. Karateerinik qaffassaaniartunut. Ilinnialerniarlutik qinnuteqarniartunut ukiut killeqarnerlutik. Apeqqutaasarput brancheqarfik sorleq qanoq piumasaqaateqarnersoq aamma taakkua assigiittanngillat ukiut kisianni ilai ingerlaannaq ilinnialersinnaasarput. Majoriaq aqqutigalugu GUX-imut qinnuteqarnikoq paasiniaavigilaarparput. Qinnuteqarnermimita suut eqqaamassallugit pisariaqarpa? Quizzinnermut allagartaq, bopælattest, karateerillu. Nunagisaq qimallugu illoqarfimmut allamut ilinniarnissaminut piareeqqanerluni. Immanngooq, soorlu siullermik atuariartoqqaarama sapileraluarnikuugakku kikiperujussuarlunga, taamaannakkut piareersimalaarpunga. Allaffimmiunngorniarnermita qanoq sivisutigisarpa? Ukiut sisamat siullermik 10-ni paasissernikuuvunga ukioq ataaseq Qaqortumi. Taavalu ukioq ataaseq praktikkerlunga. Qanormita amerlatigisoriarluni aallartartussaava? Tullissaani atuagarsoriarnissaq aggustimi pissooq Qaqortumut SK5-eriassuunga. Taava aappaagu SK6. Taavalu 25-mi SK7-eriarlugu. Suummita Majoriami qinnuteqarfigineqakkajuttarpat? Majoriaq aqqutigalugu soorlu brancheqarfiit sullittarivut oqaatigeqarpara taanna ukiumi ukiumut assigiinngitsorujussuupput qinnuteqartartut. Kisianni maluginiarnikuusakka malillugit inulerusunngorniat, allaffimmiunngorniat, pisiniarfimmiunngorniat, tamakkuukkajuttarput ukiut naallugu taakku qinnuteqarfigineqarsinnaasut. Kisianni inunnut isumaginnittunngorniarneq taanna marsip aallaqqaataani killeqartarpoq. Tassa ilinniarniaraanni periarfissarpassuit. Taamani ilissi ilinnialernissarsi eqqarsaatigilerassiuk qiviartilaartuugussi, Elise, illit taamani toqqaassimaalerneq qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa taamanikkut Ilisimatusarfik aatsaat aallartilersoq. Qinnuteqarnikuuvunga ima 84-imi aallartittussaq. Taava 83-imi qinnuteqarnikuuvunga. Taamanikkullu qujanartumik tigusaanikuuvugut ilinniartunngortullu qulit missaanniilluta. Ullumi qulit missaanniilluta aallartippugut. Aap, ullumikkut immaqa 100 arlaqarpulluunniit. Naa, 600 sinneqasserpassuupput. Aap. Sofia, illimmi taamani toqqaassimaalerneq qanoq eqqaamaviuk? Taamanikkut eqqaamavara marlunnik qinnuteqarlunga. Danmarkimi najugaqarama sygeplejerskernissara siunniukkaluarpara siullermik. Kisianni angerlarserneq peqqutigalugu ilinniarfissuarmut aamma qinnuteqarpunga. Tamaasalu tigusaaffigeriarakkit taava tassa toqqarpara ilinniarfissuaq ilinnialerfigissallugu. Aap. Dorthe, illit taamani toqqaassimaalerneq qanoq eqqaamaviuk? Uanga imatut toqqaannikuunngilanga, imatut eqqarsarnikuunngilanga sunatooruna. Kisianni meeraallunga aalajangernikuuvunga sygeplejerskemik atuarniarlunga. Kisianni assigiinngitsut peqqutaallutik taava sundhedsmedhjælperimik atualerpunga. Taava kingorna meeraallunga kissaatigaannarnikuugakku takorloorlugu. Sygeplejerskeq imannak ilinniartitsisoq. Taava ilinniartitsisumik aamma atuarpunga kingorna aamma assigiinngitsut peqqutaallutik tassunga saqivunga. Taava immaqa ingerlanerani eqqaalerpoq, naa, usimaa meeraallunga takorluunnikuuara aamma ilinniartitsisoq. Ja. Uanga nalorninikuunngilanga taava taakkuupput. Aap. Unaana apeqqutikikkiartorusullugu tassa inuusuttatta imaluunniit ilinniaqarnissamut toqqaassamaalertut ilisimannereertarnerat sumut ingerlarusunnerlutik taanna qanormita ingerlava? Amerlanerit ilisimannereerput. Arlaatigut nuannaartorisaqartarput, tassami qummut isigisat. Taava aamma nammineq takorluugaqartarput. Imaluunniit aamma aqqutissiuusunik meeqqat atuarfianninngaanniit aqqutissiuisut, imaluunniit allanik aqqutissiuisut aamma taakku aqqutissiuisarput, imaluunniit siunnersuisarput. Sumut ilinniagaq suna imminut tulluunnerusinnaanersoq. Sofia, tassa meeqqat atuarfianni aamma tassa suliffinni misiliineq taanna aqqusaarneqartarpoq. Taanna toqqaassamaalernermik arlaatigut sunniuteqartarnerluni. Ja, tassa kaammattuisarpugut meeqqat atuarfianni, soorlu inersimasunngoruni suna suliffigerusunnerussanerlugu, toqqammavigalugu taanna qinersissasut. Soorlu assersuutigiinnarlugu napparsimaveqarfimmi sulerusussimassagunik, taava misiliisarput. Taavalu tassuunakkut soorlu praktikereersimalerlutik uteraangamik tassa malunnartarput inissiisimasut, soorlu uannoortuuvaa, tulluarpaa, taamatut soorlu eqqarsaatigisimasatik, soorlu nalorniunnaarnermik, tassami kinguneqartittarpaat malunnartumik. Aap. Dorthe, soorlu ilinniagaq aallartikkaluarlugu malugilersimagaanni aamma uani tulluarpallaanngilaq. Ilinniarnermusiat annaanngikkaluarlugit qasseriarluni ilinniakkamik allannguisoqarsinnaava? Inuussutissarsiutigalugu ilinniarnerit taakkunani immaqa ataatsiminngaanniit amerlanerit immaqa marluk nikittoqarsinnaavoq. Annaanngikkaluarlugit. Kisianni taakkunani amerlaneruppata taava aamma immikkut qinnuteqartoqarsinnaavoq dispensationimik. Taava ukua ingerlariaqqiffiusumik ilinniarnerit taakkununnga qaammatit 82-inut, tassa 82 klippimik taama taasarpaat, peqarpoq. Taava immaqa ilinniarnerit ingerlakkukku qaammatit 36. Taava 36 atoreerpatit, taava tulliit aamma taakku allat aamma atorsinnaapput suli. Aa. Taamatut ilinniakkamik aallartitsisartut tamakku malittarisassat qanormita ilisimaaritigisarpaat? Qanorpiaq nammineq inuit ataasiakkaat ilisimaaneraat imatut akiuminaatsippara, kisianni tassa paasissutissat assigiinngitsut, ilitsersuutit, sullissivik nakkakiallimiipput. Taava aamma ilinniarnermut uku aqqutissiuisut siunnersortit taakku aamma paasissutissiisarput. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq nammineq ilinniarniaraanni imminut pilluni aallartinnginnermi paasissutissanik ujartuinissaq. Ilinniarfiit ataasiakkaat nittartagaatigut, sullissivikkut, ilinniakkat immaqa ilinniarfimmi soqutigisami tassani aallartinniakkami aamma paasissutissat tamarmik piupput, nutartertuaannarput. Paasissutissarpassuupput sumi tamaani assigiinngitsunik, aamma pingaaruteqarpoq soorunami nammineq inuttut iliuuseqarnissaq. Aa. Sofie, immaqa tassa ilaqutariippassuit immaqa tamassa eqqartuleruttorpaat inuusuttunnguugummita sumut ingerlaqqissappat. Suli sammivimmi aalajangiisimanngitsoq qanoq illit siunnersorusussinnaavigit? Tassa angajoqqaat paasinartarpoq soorlu paaserusuttarpaat meeqqagut qanoq periarfissaqarpat, suut periarfissaappat. Taava ilaasa aamma paaserusuttarpaat meerarput piukkunnaateqarnerluni GU-mut aallartissalluni maannakkut. Taamatut aperisinnaasarput aamma aperisinnaasarput soorlu qanoq isiorutta pitsaaneruva, qinnuteqarnialerutta qanoq isiussuugut, nalornisut taakkua aamma soorlu ikiortarpagut atuarfimmut saaffiginnitsillugit. Taava tassunga nalorninnginnissaanik tassami meeqqat atuarfianni, Kangillinnguup Atuarfiani aaqqissuisarpugut qaqisamik taasakkatsinnik. Taava tassani suliniutigivarput atuarfeqarfiit soorlu suliffeqarfimmut annertunerusumik attaveqaateqalissasut, soorlu atuartut paasisassarsiorlutik pulaartarput, taavalu suliffeqarfimmik aamma misiliitinneqartarput, atuartortut 9. klassimi maannakkut. Taavalu aamma suliffeqarfimminngaanniit atuarfitsinnut pulaartoqartarpugut paasissutissanik assigiinngitsunik meeqqanik tunniussiartorlutik. Taava tassani atuartuutigut piareersartarput apeqqusiorlutik paaserusutaminnik. Taavalu taakku paasisat soorlu allattorsinnaasarpaat. Taamaasillutik ukiut marluleraarluta taamatut aaqqissuinitsinni atuartut 8. klassiminngaanniit qaqisarnermini 9., 10. klassimilu qaqisaraangamik paasissutissat assigiinngitsorpassuit pisarpaat. Ilinniarfeqarfinnut pulaartarput. Suliffeqarfiit soqutigisatik ornittarpaat. Nuannaartorisaminnik pulaartoqarsinnaasarput. Taavalu immaqa aamma soorlu suliffeqanngitsumik aamma pulaartoqarsinnaasarluta soorlu suliffeqanngitsuulluni inuuneq qanoq ittuunersoq paasisaqarfiginersarpaat aamma meeqqat. Taava taamaattumik tassa qinnuteqaasiorneq, CV-liorneq tamakku piareersaatigineqartarput aamma. Taava tassa malunnartarpoq atuartut taamatut sammisaqaraangamik ilaatigut sapaatip akunnera imaluunniit ullut pingasut ingerlanerini sammisaqarsimaleraangamik nuannisartarput atuarfik qimallugu soorlu paasisassarsiorlutik. Ja. Maannakkut toqqareersimasumik takusaqalaassaagut. Tassa ilinniarfigineqarsinnaasumik tassa atuagarsornerinnaanatik aamma assassornermut tunngasortaqarput. Sanaartornermut tunngasunik ilinniaqarniaraanni, sanaartornermik ilinniarfik Sisimiuniittoq ilinniariartorfigineqarsinnaavoq, amerlasoorpassuillu qinnuteqarfigisarpaat, taakku ilaat naapippagut. Ajornerpaanga. Yes. Uku kisimi silaannaqalaarnerit annikitsut. Sanasunngorniat Sannavimmi sulliserujoorput, taakkulu ilagaat Kristeni. Meeraallunga takorloornikuuakku. Savatilinngorniarumaarlunga sanasoorlunga. Savatilit allagartaqarpunga maannakkut taava. Maannakkut sanasunngorniarlunga ingerlavunga. Titartaallattaavoq massakkut. Ruujorissat karpit peqititerlugit taava plejehjemut nooriarlugit aqerlorlugit. Atuartitsiviit ilaanniipput ruujorilerisungorniat, Runilu ruujorilerisungorniarpoq. Ruujorilerisutut misiliinikuugama Brøndumimi arbejdsmandinngorlunga. Nuannerunartinneruakku atuarnissannut ruujorilerisutut toqqarnikuugakku. Ruujorilerisungorniat, sanasunngorniat, qalipaasunngorniallu teknikkimi ilinniarfiup KTI-p immikkoortuani sanaartornermik ilinniarfimmik ilinniartarput, ukiullu qanoq ilinera apeqqutaatinnagu qinnuteqarfigineqarsinnaapput. Ukiut tamarluinnangajaaviisa 160-ininngaanniit immaqa 180 tungaanut qinnuteqartuaannarpoq. Qinnuteqarfiit amerlanerpaarfigisarpaat sanasunngorniat taavalu qalipaasunngorniat ruujorilerisungorniat taakku assigikannerpaat amerlassusiisartagaat taakku 30, 40 missaanniittarput. Taakku saniatigut aatsitassalerinermik ilinniarfik maskiinanik angisuunik ingerlatsinermut sanaartornermullu attuumassuteqartunik ilinniarfigineqarsinnaavoq. Issittumi sanaartortut ilinniakkat assigiinngitsut sisamat aamma aallartinnikuuagut soorlu kuitsiviliornermut tunngatillugu qalissiarsualersuineq taavalu aamma massakkut aallartinnialertussaassavarput qammaasoq imaappoq flisemurer taanna eqqarsaatigalugu taavalu aamma sanaartukkanik ingutserisut aamma taanna ilinniarfik aamma aallartissamaarparput. Rune efterskolereerluni mekanikerimut sanasumulluunniit ilinniarnissaminik pilersaaruteqarsimagaluarpoq praktikkerfissarsereersimagaluarlunilu ilinnialissagaannimi praktikkerfissaqartariaqarpoq. Taava gymnasiat toqqaqqaaginnarnikuugakku. Kisianni iluaqutigivara aamma. Taannaamaasoorlu. Takineq. Uanga nammineq praktikkerfissarsiorninni sisamat iluatsinnikuuakka, sisamanut qinnuteqarama. Taava nammineq toqqaanikuuvunga tassani. Sanasunngornialli praktikkerfissarsisimanngitsut maani atuarfimmi skolepraktikkertinneqarsinnaasarput. Taava maani atuarfimmiinnerata nalaani ataavartumik taamatut mesterinut assigiinngitsunik sinerissamik saaffiginnittaqattaartarpugut taamatut ilumut imaattorsinnaanerat praktikkilersinnaaneranik. Aana, makkara. Juuserfi. Atualerpugut praktikkerfeqanngitsoq. Ikiorlugu praktikkerfissaannut nassaarnikuuvunga. Nassaarnikuuvugut. Maannakkut sannassusumi praktikkerput Ilulissani. Fartatut oqarpoq sumiiffinni sanaartorfiulluartuni praktikkerfissaqarluarsinnaagaluartoq soorlu Nuuk assersuutigalugu. Amerlasoorparujussuit taqqavani ilinniarfissarsisinnaagutsoraluarput kisianni tassa taava allamik aporfeqarpugut tassalu kollegiaqarneq. Imaappoq ilinniartunngussaguni illoqarfimminngaanniit allaminngaanniit aggissagunik pinngitsuuguni aamma kollegiassaqartariaqarami. Tassa aporfiit aamma tamakku ilagaat. Atuartut assassorneq nuannarigussiuk KTI-mut qinnuteqarsinnaavusi, atuarfik nuannersuarpoq. Atuaqatigiipparujuuvugut. Naa, naa. KTI-mi ilinniartut peqataasut ilinniartitsisuallu qujanarujussuaq. Dorthe, ilinniagassarpassuit tusallattaavagut, nunatsinni periarfissanut qanoq annertutigisoq? Ilinniarfiit nunatsinniittut immaqa assigiinngitsut 130 tungaannaarput. Taava taassuma saniatigut aamma Qallunaat Nunaanni immaqa 189, nunani allani 21 katillugit, tassa toqqagassat immaqa 340 tungaannaarput. Ja. Taamaammat inuusuttut ilinniarisuttut imaluunniit kikkulluunniit ilinniarisuttut tamarmik takanna tamaasa pisariaqartippagut. Aap. Tassa periarfissarpassuupput. Sofia, atuartuutissi soorlu klassit angajulliit tikikkiartorneranni qanoq, suna siunnerfigisinnaanerlugu suut tulluarnerat ersarissiartortarnerluni? Tassa soqutigisatik aallaavigisarpaat, pikkoriffitik taavalu aamma paasigaangamikkit suut piumasaqaataanersut ilinniarfeqarfinnut assigiinngitsunut soqutigisartik aallaavigalugu karakteriminnik qaffassaanissartik imaluunniit fagit aalajangersimasut sukataarfiginissaannut periarfissaqartarput paasereersimaleraangamikkit suut piumasaqaataanersut. Tassa 8. klassiminngaanniit aallartittarput piumasaqaatinik misissuillutik, periarfissanik ujartuillutik. Ilinniartittarpugut soorlu efterskolissagaanni qanoq efterskolernissamut qanoq iliortoqarsinnaava, qanoq periarfissaq ujarneqarsinnaappat. Oqaatsinik nunani allani ilinniariartussagaanni aamma taamatut suut periarfissaanersut ujartuiffigisarpaat. Taava tassa imatut ilinniartinniartarpagut, uanga suut pisariaqartippakka atuartutut. Suna nuannerunartippara. Atuartut ilaasa pisariaqartittarpaat ukioq ataaseq atuanngiffeqarnissartik. Immaqa suleqqaarlutik, katerserusullutik. Ilaasa piareersimaffigisarpaat GU-rnissartik. Ilaasalu soorlu qangali aalajangiussimareertarpaat sunngorusunnerlutik. Taamaattumik tassa suliniutigut assigiinngitsut, taakkua tassa nalornivallaannginnissamik kinguneqartartut takusinnaasarparput. Aap. Dorthe, eqqaatsiarpat periarfissarparujussuit ilinniarnissamut. Ilinniagaq imminut tulluartoq sunaanersoq qanormita qulakkeerniarneqarsinnaava? Immaqa Sofia oqaatigisaatut ila. Aap. Nalornigaanni taava oqaloqateqarluni. Taava marluulluni immaqa oqaloqatigisarlu soqutigisaq aallaavigalugu, takorluukkat aallaavigalugu imminut taakku ilinniagassarparujuit assigiinngitsut, immaqa ilinniarfippassuit assigiinngitsut aamma ilisaritinneqarsinnaapput, suut qanoq imaqarpat. Inuulerisunngorniaq qanoq imaqarpa. Inuulerisunngorniup iluani periarfissat assigiinngitsuupput aamma. Taakkunani sunamita tulluarnerusinnaava. Sanasunngorniat, ruujoralerisunngorniat, ingerlariaqqiffiusumik ilinniarfiit, nakorsanngorniat, imaluunniit takorluukkat ungasippat avannut suli ilisimatusarnermik aamma pulasoqarsinnaavoq. Taava tassa ilinniakkat sivisussusaa annikitsuminngaanniit ukiunut arlalinnut ilinniagaq periarfissaapput tamarmik. Aap. Ilinniakkat sorliimmita soqutigineqarnerusarpat? Assigiinngillat immaqa inuuniutigut, qanormaa, inuussutissarsiutigut ilinniakkat iluanni, inuulerinerup iluani, peqqinnissaqarfiup iluani, inunnut isumaginninneqarfiup iluani, perorsaasunngorniap iluani, imaanngilaq tassa soorlu perorsaasoq ataaseq. Soorlu ilinniagaq. Taava assigiinngitsunik aamma agguataarneqarpoq. Immaqa ikorfartortininngaanniit ikiortinut, perorsaasunut, aamma taamatut napparsimmaveqarfiup iluani. Kisianni soorlu arnat qinnuteqartartut, ilinniakkamik aallartitsisut takorlooriaraanni, immaqa ilinniartitsisunngorniat amerlanerpaavik qinnuteqarfigineqartarput. Taava angutini soorlu aatsaannguaq takutitaat sanasunngorniat taakkua soqutigineqarnerpaajupput. Kisianni taava perorsaanerup iluani imaluunniit peqqinnissaqarfiup iluani aamma nammineq qinnuteqartartut amerlasinnaasarput, taamaalillutik aamma ilaatigut periarfissiisarput amerlasuut, imaluunniit aallartissinnaasut holdit amerlillugit. Taava sumiiffimmi sumiiffimmi, sammivimmi sammivimmi assigiinngillat. Kisianni periarfissaqaqaaq. Aap. Taava tassa taamatut ilinniagaqarnissamut qinnuteqarnermut atatillugu soorlu nammineq illoqarfiginngisamut nuuttariaqalersimassagaanni, kollegia taanna immikkut qinnutigisassaava? Immikkut qinnutigissavaat. Taava kollegiani pissagaanni soorlu kollegialissagaanni taava aamma soorunami piumasaqaatitaqarpoq ilinniarnermut aallartinnissamut akuersissut. Taava aamma ukiut aalajangersimasut, taava aamma soorlu lærlingiuniaraanni praktikkerfissap inimik tunisimannginnissaa periarfissaqartinnginnera imaluunniit aappaqaraanni aappaa suliffia aqqutigalugu inimik tunineqarsinnaagaanni soorlu taava taannaassaaq ila. Aap. Assigiinngitsuupput ima periarfissat ataasiinnaanngillat. Kisianni illoqarfik qimallugu illoqarfimmut allamut ilinniariartussaavugut aamma kollegiaqassaatit, taava piumasaqaatit taakkua naammassisimassapput. Sofia, taamatut inuusuttuaqqat toqqaasamaalersut kammalaatit sussamaarnerat qanormita sunniuteqaqataasarpa, soorlu immaqa oqartoqarsinnaavoq kammaga GU-qatiginiarpara imaluunniit KTI-mukaqatiginiarpara imaluunniit sorpassuusinnaapput, kammalaatit sussamaarnerat arlaatigut sunniuteqaqataasarnerluni. Ilaatigut atuartut ataasiakkaat taanna malugisarpara pisariaqartittaraat soorlu nalunngisaqarnissartik kammalaatip soorlu toqqagaanik aamma nammineerlutik perusulertarput assigiinnik sammisaqarusullutik. Taamaasigaangami ilaatigut imminut atuartut tassami aasoorsinnaasarput imatut paasillugu soorlu immaqa taanna timersortorujuugami niviarsiaraq nammineq timersornermut soqutigisaqarnani taava efterskolerfissamik assigiimmik toqqaasimagaanni taava tassuunakkut soorlu immaqa kukkunertut ila imatut taamatut oqaatigineqarsinnaavoq immaqa nammineq imminut aallaavagivallaarsimanngikkaanni taamatut inissittoqarsinnaasarpoq kisianni tamakku tassami taamatut pisoqarsinnaasarpoq kisianni tassa sapinngisamik ilinniartittarpugut imminerminnut naalaarnissaat. Aap. Soorlu nammineq soqutigisartik aallaavigisinnaasarlugu. Kisianni immaqa aamma toqqaalluaqatigiit tassami. Imminut tulluartumik toqqaaqatigiit immaqa imminnut aamma taakku ikorfartoqatigiinnerat. Suu, taamaattunik aamma takusarpugut soorlu timersortorujuit inuusuttuaqqat tamarmik arsartartuupput taava taanna efterskole toqqarpaat arsarnermik soorlu aallussisoq. Tassa taakkua aamma iluatsittarput. Aap. Dorthe, tassa maani qinnuteqassamaalerput, ilai marsip aallaqqaataani killeqarput, ilai kingusinnerusumik kisianni soorlu ukua marsip aallaqqaataa tikitsinnagu qinnuteqareertussat. Qaqugu taava akissutisikaassappamita? Qaqugorpiaq soorlu akissutissarneq assigiinngitsuuvoq, ilinniarfiit taakku ataasiakkaat piareersarnerit imaluunniit misissuinerit qinnuteqartup piumasaqaatit tamaasa naammassisimavai imaluunniit suut nalilersugassaapput. Assigiinngillat, imatut qanormaa akissutisineq qaammatinik immaqa nikingasinnaappoq ilinniarfimmi ilinniarfimmut. Elise, illit aamma taamani ilinniartuunerit ilanngutilaarutsigu taamani soorlu ikinngutinik ingerlaqateqarneq illit ilinniartuuninni qanoq pingaaruteqartigisimava? Pingaarutilerujuuvoq aamma toqqagassat amerlannginnamik ila taamani Nuummi HF-eriartarpugut. Taava Nuummi HF-eriarluta ilinniarfissuaq imaluunniit tassa aatsaannguaq periarfissaq taasara Inuit Instituttimi ateqaqqaarnikuusoq eqqaalerpara Ilisimatusarfik taamani. Taava tassa periarfissaq taanna malersorlugu soorlu tulliani mitasuna. Aap. Taava tassa taanna ikinngutigiittut kaammattoqatigiittarneq ilinniartuunerunut nalaani qanoq naleqartigisoq? Naleqartorujuuvoq aamma ikinngutitaarnarami. Aap. Imaassinnaavoq ikinngutitoqqat qimallugit atualeraanni aamma tassani allani ikinngutitaarnartartoq. Aamma naammattuugasaavoq aamma taanna iluartartorujuuvoq. Sofie, illimmi Elisap oqaluttuaatut nutaanik ikinngutitaarneq imilli aqqusaarnikuuvoq taamatut? Tassa taamanikkut HF-i periarfissaagallarmat GU periarfissaanngikkallarmat Aasiannukarnikuuvugut HF-eriarluta. Taava paasivara tassani aallartussanngorama kammalaatiga peqatigiisussaallugu. Taava imatut sunniuteqarnikuuvoq, qimappiarneq ajorpugut taamanikkut, ilagiiginnaavippugut atuarnitsinni ilinniagassaaqatigiittarluta, pisuttuaqatigiittarluta, timersoqatigiittarluta, nuannisaqatigiittarluta, tassa qimassanatik pinikuuvugut. Qanoq sunniuppa taamani atuarnermut, tassani toqqissisimaneq aamma taanna eqqarsaatigalugu? Assut nuannerpoq, angerlarserneq imatut piginngilarput taamanikkut nuannisangaaratta, inuusuttorpassuulluta kammalaatitaartorluta pigatta, Aasianniilluta, taava tassa qanoq. Aamma Ilulissat qanikkamik, tassami weekendertarpugut timersorluta piiariaratta, inuusuttuararpassuugatta nuannisartaqaagut. Ja. Periarfissarpassuit tamassi immaqa eqqarsartilereerput. Toqqaanissamut. Qujanarujussuaq paasissutissanik taamaasillusi aamma avitseqatigisinnaagatsigu. Kulturi alla, imaluunniit sermisaq alla, qanoq taassanerparput, maanna tikipparput, tassalu talerminneq, tuluttut armwrestlingimik taaneqartartoq. Ilulissani toqqaannartumik Messengerikkut maannakkut attaveqarfigivugut talermittartut Suulut Geisler aamma nuisanerulaartoq aatsaaginnaq Mikkel Andersen, tassa taakkua Danmarkimi pissartanngorniuttuni peqataajartussamaalerput. Suulut Mikkelilu Danmarkimi pissartanngorniunnermi qulakkeerniarlugu siullermik aningaasaliissussarsinermi taanna qulakkeerniaqqaarnikuuarsi. Mikkeli, sumut killippisi? Sponsorissarsiornerput iluatsilluarpoq, tapiisoqarluarluni nuannerpoq taamani tapersersuisoqarnera. Tassa piviusunngortussanngorpoq Danmarkimi pissartanngorniuteqataanissarsi. Aappi. Aap. Mikkeli, illit sorlermi unamminermi peqataassamaarpit? Oqimaassutsit agguataartaramik taava 78 ataallunga oqimaassusilinni peqataassavunga. Aap. Suulut illimmi? Uanga oqinnermi asuki, naamik, oqimaannermi ilaassuunga tassa +105-imi qummut ilaaffigissavakka, peqataaffigissavakka. Qanoq piareersimatigivit, Suulut? Tassa piareersimasorujuuvunga. Januaarimi avataasiortuunikuugama unikkamali træniinnavittorujussuunikuugama assut sungiusarnikuuvunga siuaraluttuinnarlunga immaqa aatsaat taama piareersimatigalunga unammialerpunga. Aap. Mikkeli, illimmi qanormita piareersimatigivit? Tassa piareersimavunga, immaqa aamma una misilittagaqarfigilereernikuugatsigu siornatigullu peqataasareerluta. Tassa piareersimasutut misigisimavunga aamma. Aap. Suulut unammisassasi qanormita sakkortutigisamaaleqaat? Tassa DM-ini uanga unamminerfinni aatsaat taama sakkortutigissarpasipput unammisassat, ataasiakkaat stjerniulaartut ilaasussaammat, tassa naapissagukku sakkortulaartorujussuusoq pissanganarsinnaalluni qanoq ingerlassanersunga. Kisianni tassa isigisakka malillugit top 3-miippunga talerpimmik. Taava saama ajoquseqqanikuugama suli nalilersulaarpara ilaassanerlunga tassani. Mikkeli, tassa eqqaatsiareerpat aamma siornatigut peqataasareerlusi. Tassani unammeriaatsimi misilittakkat qanormita pingaaruteqartigisarpat? Assorujussuaq peqqutaasarpoq misilittakkat ila, siornatigut peqataasareerneri, aamma aatsaat misiliinermi tupannarsinnaasarami soorlu sakkortussusaat unammineri. Taava misilittagaqarfigereerlugit ilikkareerlugit suut paasipajaarlugit suut piareersassanerlugit. Taava taamatut sungiusarneq ingerlasarpoq. Aap. Suulu illit siunissaq eqqarsaatigalugu qanormita pilersaarutitit inissisimappat una Danmarkimi pissartanngorniunissaq kisiat eqqarsaatiginngikkaluarlugu? Tassa siunertaqarpunga, takorluuivunga turneringi angisuumi arlaanni medaljiamik anguserusullunga, EM-ikkut soorlu takorloorsinnaavakka, kisianni taanna ungasistumut takorluugaavoq, immaqa ukiut tallimat iluanni, ukiut pingasut tallimat iluanni angorusussinnaavara. Mikkili, illimmi pilersaarutitit siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qanormita inissisimappat? Ukioq mannamut taamaallaat pilersaarutit, una DM-i qanoq ingerlanerlunga takulaariarlugu imaassinnaavoq maajimi Europamesterskabimi pilerisussinnaasunga. Taava qanormita Danmarkimi pissartanngorniunneq naammassippat angusaqarsimassaqaasi Suulut? Guldi soorunami, guldi. Siunertaavoq soorunalimi itsi siunertaajuaannarpoq. Kisianni ulloq tassani qanorlu piareersimatigineq, piumatigineq apeqqutaajumaarpoq. Mikkili, illimmi? Tassa takujumaarparput qanoq pisoqarumaarnersoq. Kisianni kingullermi angusarisakka DM-ertarama ajorinngilakka, neriuppunga massakkut aamma angusarissaarfiulluni aamma unammineq naammassiumaariga paasinarsissaaq. Tassa februarimi unammiartortussaavusi, iluatsitsilluakuttoorniarisi, qujanarlu unnuk manna aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagassi. Qujanaq. Illeq nutaanik saqqummiussisaqarluni marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit aallakaatinneqarumaarpoq, sapaatip akunnera naalluarisiuk.